Hola, hola, bienvenidos. Hoy vamos a pintar un paisaje sencillito. Es un amanecer frente al lago. Voy a comenzar a pintar el cielo. Para el cielo mezclé un poco de amarillo con un mínimo de rojo y comencé a aplicar. Lavo el pincel, mezclo rojo más blanco y aplico. Nuevamente lavo el pincel, mezclo azul, en este caso azul phtalo con blanco, y entonces eso lo voy a aplicar en la parte superior del cielo. Voy a repetir de ser necesario. Voy a comenzar a dar un golpeteo con blanco a modo de nubes. Yo lo estoy haciendo en forma diagonal, pero usted va a trabajar esas nubes como mejor le guste. Aclaro un poco el área amarilla o naranja clara, agregando un poquito de amarillo con blanco. Lavé el pincel nuevamente y ahora voy a dar los colores bases de lo que es el agua. Voy a comenzar aplicando un poco de azul más blanco. Aquí yo mezclé el rojo con blanco. La verdad es que me equivoqué de orden. Aquí iba el tono naranja, amarillo con rojo. Así que no hay problema. Lavo el pincel, hago la mezcla que necesito y lo aplico encima. Ahora sí, hago mi mezcla rosada, la aplico. Lavo el pincel nuevamente y termino de cubrir el área con azul más blanco. Voy entonces a repasar todos los tonos que se pusieron en el agua. Por cierto, hoy estoy pintando con acrílicos y estoy pintando sobre un papel Canson Mix Media. Sigo trabajando. El tono rosado no lo repasé. En el cielo no se nota demasiado, así que no lo voy a hacer demasiado vivo o notable en el agua. Una vez termino, voy a trabajar una línea de montañas que hay muy cercana al horizonte. Para esto voy a utilizar negro. Esta línea de montañas va a estar un poquito más abajo de la línea horizonte. Voy a trabajar otra línea de montañas. Esta va a estar un poquito más lejana. Así que mezclo azul, negro, blanco y
aplico. Esta sí va a estar sobre la línea horizonte. Lavo el pincel, voy a mezclar un poco de azul y blanco para corregir que se me manchó con el tono oscuro. Luego voy a extender un poco más la línea de montaña que está pintado en negro. Ahora voy a pintar un poco de vegetación. Mezclo verde vejiga con un poquito de rojo y algo de amarillo. Si se quiere un poquito más claro, pues se agrega un poco de blanco. Y simplemente voy a dar un golpeteo para ir sugiriendo la vegetación. Mezclo amarillo, un poco de verde. Continúo trabajando la vegetación. Con este tono voy a hacer más vegetación, pero no voy a cubrir la que ya pinté. Ahora mezclo un poco de verde, algo de azul para pintar vegetación o sombras, unas áreas de sombra. La vegetación está un poquito más oscura. Si se quiere oscurecer un poco más, puedes agregar algo de negro. Yo toqué el negro sin lavar el pincel para ir entonces sugiriendo un poco de suelo. Agregué amarillo. El amarillo más el negro va a dar un tono de verde como oliva o agrisado. Sigo trabajando con golpeteo. Preparé un tono amarronado con rojo, amarillo y negro. Voy a comenzar aquí voy a hacer una vegetación más bajita, más corta. Empecé por el área del suelo y entonces encima voy a pintar la vegetación. Aquí estoy utilizando verde. Agregué en residuo de otra mezcla, agregué un poquito más de verde y algo de amarillo y con golpeteo sugiero la vegetación. Mezclé un poco de azul, en este caso azul talo con amarillo, hago un tono de verde diferente para retomar la vegetación inicial y continuar trabajándola. Agrego blanco a un poco de amarillo y entonces pinto unas áreas de luz máxima. Para la área de luz de la primera línea de vegetación voy a utilizar entonces verde, rojo y bastante amarillo. Se puede agregar algo de blanco si se desea. Mezclo rojo, negro y amarillo, así obtengo un tono amarronado. Para trabajar otra área, voy a comenzar por el suelo también.
Voy manchando y dando la forma que deseo. Agregué un poquito más de negro y algo de azul y voy a hacer muchos troncos cortos en esa área. Utilizo verde vejiga con amarillo y entonces con la esquinita del pincel voy a sugerir hojas. Esta arbustos no tienen demasiada, no son muy frondosos, así que unas pocas de hojas y listo. Mezclo verde, rojo, un poco de amarillo, algo de negro y azul para pintar. Con esto hice un tono amarronado y pinto lo que es el reflejo en el agua. Agregué un poco de amarillo para suavizar un poco la parte, sería superior, el reflejo quedaría invertido, pero sería lo que es la parte superior. Aquí voy a dar un poco de volumen con un tono de verde más claro. Sigo utilizando el golpeteo para esto. Usted va a pintar, ¿verdad? De la pincelada como usted entienda que se le facilite. Al verde que armé, agregué un poco de rojo, algo de blanco y aplico. Utilizo ese mismo tono para trabajar el suelo del otro lado. Esto es un tono como de verde claro a grisado. Y hago lo propio en el otro pedazo de suelo que hay. Continúo preparando más o menos el mismo tono de verde agrisado. No me queda exacto, pero lo más parecido posible. Mezclé algo de verde y azul. Voy a pintar lo que es el reflejo en este otro lado. El verde me quedó muy brillante, así que agregué un poco de rojo y aplico. También agrego un poquito, no mucho, de negro. Mezclo el verde vejiga con algo de amarillo y hago lo propio en lo que falta en cuanto a reflejo. Mezclo verde, amarillo, poco de azul. Voy a comenzar a sugerir una vegetación en el primer plano. La parte más baja de esta vegetación va a estar un poquito más oscura, así que agregué algo de negro.
Agregué a la mezcla algo de amarillo y blanco y entonces voy a pintar unas áreas de luz. Mezclo algo de amarillo con negro para obtener un verde algo así como olivo. Con ese voy a pintar, con ese tono voy a pintar muchos tallos de flores que se van a estar prontamente trabajando en esta área. Ahora voy a estar haciendo un verde un poquito más brillante para pintar algunas hojitas que son de estas flores. Utilicé azul talo más amarillo. En la parte baja, como no se va a notar demasiado el tono de verde que hice para las hojas, lo que hice fue que agregué un poquito de blanco. Con esto cambio o aclaro un poquito el tono, entonces se va a notar en el área. Mezclo rojo y blanco para hacer un tono de rosa y con este tono voy entonces a pintar lo que son las flores. Agrego un poco más de blanco a la mezcla y algo de amarillo para entonces dar el volumen a esas flores. Ahora mezclo azul y blanco para entonces hacer otra área de flores. Que quede bastante pálido esta mezcla, bastante suave.
Voy ahora a trabajar el volumen de estas flores con blanco puro. Una vez termine de trabajar con las flores, voy entonces a trabajar un poco el movimiento del agua. Esto lo voy a hacer utilizando un pincel seco, la técnica del pincel seco, con un pincel de cerdas. Simplemente toco la pintura y la esparzo un poco, con poquita pintura. Bueno amigos, a este video no queda mucho más por explicar, así que yo me voy despidiendo, te dejo con el final del mismo y será hasta el próximo. Bye bye.